Ага жарвими. Так, рад сказати, да. Ага жарвими. Просто так от кусну братка. Ага жарвими. Братка. Ага жарвими. Ти братки з Ванова. Ага жарвими. Братки, ну братки. Ага жарвими. Да. Да. Svanavatnið. Svanavatnið. Nótubrjóðurinn. Nótubrjóðurinn. Tjekovski. Tjekovski. Ég náði að endurtaka allt sem hún sagði. Allt. En svo sóttur þess að hendur hún á sér. Ef það væri ekkert sóttur eins efni sem er kjarnin í þessu sóttur eins efni, þá væri ég ekkert reyna að hönda hún. Ég reyna að hönda hún núna. Lú, þú líka. Vá, wow, þetta var hreinasti hæfa sem ég fengið. Yep. Ertu... Elskar þér, vá. Sögursonir segja að þú getir tekið lag blindandi expert í Guitar Hero, það rétt? Það mikið rétt, það mér segja til sönnagögn á FCU sem heitir YouTube. Já, þið getið, ef þið klikkað á linkin hérna, þá getið þið hortað það myndband. Mikill tónlistamaður. Yeah. Já. Nei. Veldig bra að vera kunda. Þeir eru Benny og þeir eru Abba, með þeir kú og bara í Waterloo. Alljópa. Alljópa nei. Já. Hvort eru þið meira svona skaters eða haters? Bæði betra. Ég mun segja það. Það sem ég mun segja. Þeir eru haters og skaters. Einu orði. Já. Skaters. Er það þá samt svona hate the skate eða svona skate for the hate? Skate for the hate, klálega. Hate for the skate. Jæja, hvað langt sinn að þú dimmi til að þér? Gamli. Ok, núna hefur verið að dimmi til að þér, mikill hiti? Allt of mikill hiti. Þegar þið eru einhyrningar, hvað er hérna hægskorið ykkar í Robot Unicorn Attack? Ég hef aldrei spilað hann leik. 97.000. Damn it feels good to be a gangster. Er það góð að búa það strax? Lífið erum svona sætt. Alltaf góð að þeir strax úr líf okkar. Dæn. Hæ. Hérðu, af hverju hata þú hvolpar? Ég veit það ekki. Ert þú nokkuð skýrð honum Pétur Kleran í 12 lög? Ég hata hvolpa og kettlinga. Nei, ekki svo ég viti. Disgrace to humanity. Sæll, hörðu, þú ert nú svolítið vond manneskja. Hvernig sefur þú eiginlega á nændina? Mér finnst ég eiginlega bara ekkert vond manneskja. Af hverju ertu að segja þetta? Við fylgjumst með atferli kjúklingsins þar sem hann býr sig undir að ráðast gegn bráð sinni. En ég á balli, þetta lokaball MK, herra Hnetusmjör og FM Belfast að spila. Þetta alveg besta ball sem ég verið á. Gott ball. Mér löggan mætt. Hvernig balli? Ég framkvæmdavald. Já. Já. Hann Hasar, þeir eru að fara í sleik. Sjáðu sleikinn! Nei. Ó nei!
Ballið byrjað. Ballið byrjað. Þetta var ballsleikur, ég sá það. Þetta var ballsleikur. Birtu þessa mynd, David. Ballsleikur. Þetta er hjól í hann. Burt með þetta. Nú ekki Burt með þetta. Ég vandar. Burt með þetta. Ég vandar. Hvar framkvæmdavaldið? Hvar framkvæmdavaldið? Burt með myndavélina. Þetta mikrófóninn. Okay. Ég tók myndavélina. Ja, hversu lengi hefur þú verið í ballett? Ég hef verið í ballett í 6 ár. Ég veit það. Og kannski iðkaði í 8 ár. Ég nefnilega tek alltaf sko tónleika. Lýsum semmingunni í 3 orðum, sterkum lýsingarorðum, eitt rok. Já, hér sé stuð, hér sé gaman, Já. Hér sé gleði. Algjörlega Hrefna Björg, takk fyrir Hrefna Björg. Varstu að dansa á hann? Já, ég dansaði saltaði og kryddaði með pipar. Anna, en þú veist. Það var fiskur sko, en síðan flögun aftur til sjó, þannig að ég veit ekki hvað gerist þetta sko. Það frábært. Mjög vel, en þú veist, spurningin sko, Alþingi búið að setja sig við það? Talaði sokkinn, vinur minn, hann heyrir allt. Ok, ég að tala í sokkinn, strókar. Fyrir, já. Já. Hvað spurningin? Spurningin hvar hasarinn? Hvar Hasarinn? Hasarinn? Eða laxinn, þú mátt líka segja hvað laxinn Já, laxinn, hann í sjónum. Já. Hann í sjónum. Hann ekki sjónum. Face, við erum með contestant. Lax, lax í ám. Laxinn í sjónum, hann svona Nei. Sjórinn hennar. Og laxinn í sjónum. Nei, á, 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 á. Hérna sjónum. Á. Sjórinn. Ekki lækur. Og laxinn hann í sjónum. Okay, kom bara alveg. Nei, mistið, nei. Bye bye. Ég treysti þér. Já, jú, ég má ég að sífa hárið. Þetta kannski sé. Já, það hinn. Ég var í styrti fyrir viku. Það, ég skal ekki skrifa, ég trúir alveg. Ok. Ég ætla bara að kveðja Elsaði. Gerðu það. Þangað til, þá byrðið að helsa. Bjöli Bjöl, signing out.